Kako ste stvarali organizaciju da busa kuće? Letnje večer. Šuti, šuti, javore, šuti, šuti, lede bore, šuti, šuti, moja draga, doći će i tebi krajaš. Prestaro sam za ljubav ja, prestaro sam, žena mi ne treba. Volim ljubav, volim mladost i još dobro raspoloženje. Gdje su mladi, gdje su žene, eto mene. Sućanu ne, poljubi mi ti. Sućanu ne, poljubi mi ti, drago moju. Iz vojske se slabo vdiše i pišem ti pismo, dragaš. Doći ću ti na oproštaj da poljubim našeg draga. Eto, poštovani slušalci, ovo je bio... Potpisat ću dokument u kome se kaže, potpisat ću dokument, neću da te lažem. Ljubio sam usnu njenu, volio sam ja tu ženu, sada ruku moju pružam da mi vratim moga muža. Eto, ja mislim da ste se napjevali. Ovo su bile...